Syalom kene dengan sisada ulan, kene dengan perjamita i kuria GKPPD, njuah-njuah mo banta karina, mbengket mo kita mi persermonenta, imo mengerang-erangi jamita Minggu Quasimodogeniti, marang pe Minggu tanggal 11 April 2021, mersodip mo kita. Bapa, terpuji mo kono ibagasen Yesus Kristus. Dekket ibagasen Tendi Perbadia si mengarak-ngarak kami. Naing mbengket nola mo kami mengerang-erangi katamu, lako kujamitaken kami, pergegohi mo kami ale Tuhan. Amen. Kene dengan sisada ulan, jamitanta imo si tersurat i Ulan Apostel pasal 4, memungkah i ayat 32 nai soh mi ayat 37, bagen mo nina isi. Sada ukur kalak idi karina. Karina kalak i si percaya i, sada kata sada orjok ngo. Oda lot sada kalak pe giam si keloten mendokken milikna sadasa kessa hartana. Tapi gabe rebbak sisada harta ngo kalak idi ie tong. Nai gabe mergegoh kalohon mo apostel-apostel i mengindangken enggo balik nggelluh Jesus i. Nai gabe ikelemoken si nterrem mo kalak i, janah ipasu-pasu Debata. Ai sada kalak pe oda kalak i kurangen i bas kade pe, kerna mula lot kalak i merbages marang merjuma, idea ngo i. Jadi iembah kalak i mo tokorna i, ipesoh mo tokorna i taba apostel. Nai ipembagiken apostel i mo kepeng i taba kalak si memerluken. Bagidi ma mo lot sada kalak Lewi mergerar si Josep, kalak pulo Kiprus. Nigeraren apostel i Barnabas, lapatenna pengapoi. Idea mo tanoh bagianna, iembah mo kepeng tokorna i janah ibereken taba apostel idi. Idi mo sakatna. Kene dengan sisada ulan, background marang pe latar belakang jamitanta en, imo tersenget kesaksien kuasa kekeken Tuhan Yesus. I ari Paskah i enggo sidengkohken tersenget Yesus balik nggelluh ketan kematen nai menaluken seren dosa. Janah ibagasen katika en, Dokter Lukas secara terperinci menukutken tersenget bakune ngo kesaksien kalak si enggo percaya mendahi kekeken Yesus. Janah teridah ngo tindakan-tindakanna sama sekali berbeda, enggo kessa kalak i pejumpa dekket Tuhan Yesus si enggo keke ibagasen kematen nai. Pasal perjolo ibagasen Kisah Para Rasul marang i Ulan Apostel i imo ijanjiken Tuhan Yesus ngo Tendi Perbadia tupung enggo kessa ia keke kematen nai. Nai enggo kessa i meter masa mo ari Pentakosta, imo pekiroh Tendi Perbadia bage sinijanjikenna idi. Enggo kessa mo bagi gabe mergegoh mo sisinna idi lako merjamita janah bersaksi tersenget kekeken Yesus. Siidah mo perubahan radikal. Sebagai contoh, Petrus sendiri na berkuasa penuh merjamita enggo kessa menjalo Tendi Perbadia. Mergegoh janah nggasang kumerna enggo mengidah Jesus si enggo keke ibagasen kematen i ndai. Oda pellin i, Petrus sendiri enggo ibereken kuasa lako pejuahken si mersakit. Marang pe mulai siidah ibagasen pasal 3 Kisah Para Rasul. Tikala i lojang ngo Simon Petrus i taman Getsemane nai. Janah iperso ngo Tuhan Yesus. Murid-murid karina lojang mendirit-ndirit. Tapi bagendari teridah nola mo hal na radikal, hal na luar biasa, hal na baharu sama sekali. I ngo asa Kisah Rasul en naing petararken kuasa Tuhan Yesus si enggo keke i merkite karina sisinna, janah lot kerimbarunna luar biasa mendahiken kalak i. Isaksiken kalak i mo tersenget Tendi Perbadia, isaksiken kalak i mo tersenget perberitan si merandal, makin gasang mo kalak i mendokken Yesus si enggo keke. Tukasi pe kalak i kurung, tapi tong ibagasen kepercayaan hot mendahi Tuhan Yesus Kristus. Nai I jolo ni jamitanta en meter, mersodip mo kalak i mengido kegegohen mendahi Tuhan sendiri. Kumerna ibettoh kalak idi ngo mbue kalon tantangen kalak i sebagai umat minoritas katika idi i tengah-tengah bangsa Israel. Kene dengan sisada ulaan, jamitanta sidari en imo menukik marang pe langsung memasuki kehidupan praktis. Mula ndai kalak i bersaksi tersenget Yesus si enggo keke i, bersaksi tersenget kuasa Tendi Perbadia, bagi nola kalak i mersodip asa mergegoh mengalo dekket menghadapi karina persoalan dekket tantangen, bagendari gabe teridah mo kesaksian kepercayaan kalak i ibagasen kenggeluhen praktis, marang pe ibagasen kenggeluhen sehari-hari. Kade mo kenggeluhen praktis i? Imo si ndorok idahenta ibagasen jamitanta katika enda. Aba-aba tersenget kenggeluhen Kristen secara benar ipacidah kalak i ibagasen gereja mula-mula, kuno pe kenggeluhen kalak i ibagasen kondisi na sangat sulit. Sebagai warga minoritas, oda kalak kaya jong, tapi kalak sederhana sambing. Tapi ipacidah aba-aba nilai dekket cara kehidupan sesungguhna kalak Kristen idi. Merjamita perlu, bersaksi perlu, memagahken tersenget belgah ni kuasa Debata perlu, bercerita tentang kuasa Tendi Perbadia perlu, tapi nggeluh kekristenan secara praktis ibagasen kenggeluhen setiap hari perlu peteridahen secara luar biasa. Imo berani berbagi ibagasen kelleng mendahi dengan si sada kepercayaan, si nibagasen kekurangen. Nggeluh memang ibagasen kekurangen, tetapi ibagasen kekurangen i lot tendi si mendorong lako berbagi mendahi dengan si deban. Dua hal si nipacidah ibagasen berita marang pe ibagasen jamitanta en, imo bahwa semangat berbagi i terbit marang pe taridah ketan rasa tanggung jawab mendahi dengan si sada kepercayaan, si nibagasen kekurangen. Imo perjolo. Tanggung jawab idi muncul ketika kalak i enggo menjalo kuasa Tendi Perbadia. Naing ibagahken isi bahwa kalak si enggo menaksiken Yesus keke ketan kematen nai, gabe keke mo rasa tanggung jawab. Kalak si enggo menjalo Tendi Perbadia, gabe tubuh mo tendi na mendorong rasa tanggung jawab berbagi mendahi dengan si deban. Peduaken kene dengan, kegegohen kalak i lako berbagi taba dengan si deban bersifat spontan, oda kumerna undang-undang, oda kumerna peraturan, tapi bersifat spontanitas. I tikki perpodien boi ngo siidah, boi ngo kalak menolong sesama, tapi kena sada arisan. Boi ngo kalak mersiurupen, tapi kena sada pulungen. Kemulihken i ngo memereken bantuan, kemulihken tata dasar, memereken pengurupin kerna peraturan na enggo tertulis. Tapi gereja mula-mula oda pernah pepadaken i secara tertulis marang pe secara undang-undang. Tapi ipepada ngo i dorongan spontanitas. Barang idike enggo nggeluh tendi lako mengurupi si deban. Janah enggo tubuh rasa tanggung jawab lako mengurupi dengan si nibagasen kekurangen. Oda kumerna peraturan, oda kumerna perundang-undangan, oda kumerna sada pulungen, oda kumerna kewajiban, tapi dorongan kelleng dekket spontanitas. Isi mo ipacidah masyarakat Kristen na sesungguhnya. Kene dengan si sada kepercayaan, kuso-kuso mendahiken kita bagenden, bakune ngo kita enggo mengulaken tendi berbagi? Bakune kita enggo pegeluhken spirit berbagi kepada orang lain? Apakah kumerna didorong oleh aturan? Apakah idorong kumerna kewajiban? Kekristenan situhunna imo kenggeluhen pertendinna terpancar lako mengurupi dengan sideban, oda kumerna terpaksa. Kemulihken i ngo asa idokken Rasul Paulus, mersiurup-urupen mo kene, merembah-embahen botong i, kumerna merkite bagidi ngo enggo iulaken kene pati-patin i. Galatia 6 ayat 2. Barang ise memereken, kennah mo kumerna ienjar ukur, ulang kerna terpaksa, kumerna maseh ngo ate ni Debata taba kalak si memereken ibagasen lolo ate. 2 Korintus 9 ayat 7. Hendaklah kamu masing-masing memberi dengan kerelaan, jangan dengan sedih hati atau terpaksa. Sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Kene dengan, mula bagi, masyarakat Kristen na sesungguhnya imo si memereken ibagasen dorongan tanggung jawab dekket keikhlasen. Minggu Quasimodogeniti, bage anak rembaru tubuh, naing pacidahken mendahiken kita kuasa kekeken Yesus. Oda pellin menjamitaken kata ni Debata. Oda pellin bersaksi tersenget kekeken Yesus. Oda pellin pacidahken kebelgahen kerajaan sorga. Tapi kuasa kekeken Yesus Kristus kennah taridah ibagasen kenggeluhen sehari-hari, merkite ngkelleng taba sideban, mengurupi janah menumpaki kalak sinibagasen kekurangen. Kumerna ngkelleng ngo ate Debata si memereken janah menumpaki ibagasen sampang ate. Amen. Mersodip mo kita. Bapa, terpuji mo kono ibagasen Yesus Kristus Tuhan nami. Kumerna kurasaken kami ngo perlu perobahen kenggeluhen nami. Tikan kujalo kami berita kekeken i, asa nemuken boi kami nggeluh rembaru. Oda pellin bersaksi berkata-kata, tapi boi nola mo kami berbagi janah nggeluh ibagasen kesadaan. Ibagasen Yesus Kristus Tuhan, jalo mo pengidoen nami. Amen.